Privéta, mamma. Þetta var Jóhás vittni. Hvað gerstu, Eli? Fær nú. Hó, hó, gamla higgur pá með. Næ, ekki sér þetta penti út. Góa ekki, mamma. Allt við skal þú segja þetta. Ég haldi bara til synd að þú lúst þannig að nýjans hóri. Alla er gentu sminka sér æsna og þeir sleppa. Æ, ekki mann til að vera. Kikka þær nú vel í dansen í kvöld og kom heim áren klokkan 12, annars verður babba illir. Ja, ja. Skal du ikke finne seg sol, Ron? Jo, jeg fann igjen etter henne nå. Bye bye. Jesus, fyllt jeg deg! Fenni hann plantasjina? Ja, kom. Lysa kæ? Kvælt, kvælt. Annette, jeg mæver!